Salam damai dan kasih kurnia Tuhan yang menakjubkan. Selamat malam saudara-saudara sekalian. Terima kasih oleh kerana Anda masih tetap bersama dengan kami dalam minggu kebaktian ini. Puji Tuhan, Tuhan memberkati Anda semua. Pada malam ini pembicara kita ialah Elder Petronila Albert yang melayani di Gereja SDA Damai. Dia telah diurapi sebagai Elder pelayanan kanak-kanak dan juga pelayanan wanita di gereja beliau. Seorang pemimpin yang sangat komited, dedikasi, dan tekun belajar. Dia telah mengikuti kursus pensijilan kepimpinan pelayanan wanita dari tahap 1 hingga tahap 3 dan mempunyai pencapaian yang sangat cemerlang. Seorang ibu yang sentiasa prihatin terhadap perkembangan rohani anak-anaknya. Beliau mempunyai seorang anak lelaki dan 2 orang perempuan. Pada malam ini, topik yang beliau akan kongsikan ialah kasih kurnia Tuhan yang menakjubkan, melegahkan aku. Marilah kita fokuskan perhatian untuk mendengar firman Tuhan yang berkuasa mengubah hidup kita. Tapi sebelum itu, saya pimpin kita dalam doa. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Bapa kami di surga, Tuhan kami yang maha kuasa, maha pengasih, dan Tuhan yang menyelamatkan kami daripada dosa. Engkau mati di kayu salib untuk menebus dosa kami. Terima kasih ya Tuhan, ke atas segala kebaikan-Mu kepada kami. Pada malam ini sekali lagi saya memohon Tuhan, mencurahkan Roh Kudus-Mu kepada pembicara kami. Berilah dia kesehatan dan kecerdasan dan kebijaksanaan untuk menyampaikan mesej pengharapan Tuhan. Sertailah juga setiap para penonton dan pendengar di mana sahaja mereka berada pada saat ini. Bukalah hati dan pikiran mereka untuk menerima firman-Mu yang berkuasa mengubah hidup kami. Ampunilah dosa kami ya Tuhan. Saya memohon hanya di dalam nama Yesus yang telah menjadi Tuhan, Juru Selamat dan Penebus kami. Amin. Rahmat ajaib menjadi lagu pujian, karena rahmat memberi kebebasan. Ku tak tahu mengapa dia cintakanku, dia memandang pada keperluanku.
Shalom, puji dan syukur kepada Tuhan karena kita dipertemukan sekali lagi dalam renungan ruangan kebaktian secara maya. Selamat bergabung dalam renungan harian dimanapun saudara dan saudari berada, golongan muda dan dewasa. Kasih kurnia Tuhan yang menakjubkan melegakan aku adalah kabar gembira yang akan kita pelajari bersama pada malam ini. Saudara dan saudari yang diberkati Tuhan, Tuhan memberi kita kasih kurnia. Melalui kasih setia Tuhan kepada kita, Dia kurniai kita penyelamatannya. Setiap hari, Tuhan menyinari kita dengan wajah-Nya. Dia telah menghasilkan kerja-Nya yang menakjubkan untuk kita ingati. Kita boleh berharap kepada Tuhan kerana Dia penuh kasih kurnia dan belas kasih. Apa yang Alkitab katakan tentang kasih kurnia? Titus 2 ayat 11, hal ini demikian kerana kasih kurnia Allah yang menyelamatkan seluruh umat manusia telah nyata. Hanya kasih kurnia Allah yang berkuasa menyelamatkan semua umat manusia. Sesungguhnya firman Tuhan dalam Titus 2 ayat 11 memberikan kelegaan kepada Anda dan saya. Untuk Anda dan saya merasai kelegaan itu dengan pengetahuan dan pengertian yang lebih mendalam, Tuhan memberikan tanda peringatan kepada umat manusia. Pada suatu petang, seorang pemuda yang baru selesai membersihkan diri terdorong untuk melihat keluar jendela rumahnya. Lalu pemuda itu bergegas mengambil telepon bimbitnya dan mengambil gambar pemandangan pada petang itu. Petang itu adalah petang Jumaat menjelang hari Sabtu, hari Sabat, hari ke-7. Inilah gambar pemandangan pada petang itu. Pokok dan tumbuhan hijau serta cahaya matahari berwarna kuning keemasan memancar di balik awan. Menurut Wikipedia Bahasa Melayu, ensiklopedia bebas memberi maksud hari Sabtu, Saturday dalam bahasa Inggris, merupakan hari ke-7 dan terakhir dalam seminggu dan datang selepas hari Jumaat. Dalam buku Keluaran 31 ayat 13 dan 14, Tuhan berfirman kepada Musa, katakanlah kepada orang Israel, sesungguhnya hendaklah kamu pelihara hari-hari Sabatku, kerana itulah tanda peringatan antara aku dengan kamu turun-temurun, supaya kamu tahu bahwa akulah Tuhan yang menyucikan kamu. Maka peliharalah hari Sabat, kerana hari itu hari suci bagimu. Hendaklah pekerjaan dilakukan selama 6 hari, tetapi hari ke-7 ialah hari Sabat, hari istirahat penuh suci bagi Tuhan. Maka siapapun yang melakukan pekerjaan pada hari Sabat pasti dihukum mati. Keluaran 31 ayat 15. Hari ke-7 ialah hari Sabat, hari istirahat penuh suci bagi Tuhan. Tanda peringatan antara Tuhan dengan umat manusia turun-temurun, supaya umat manusia tahu bahwa Dialah Tuhan yang menyucikan. Tuhan perintahkan kita memelihara hari Sabat, kerana hari Sabat itu suci bagi kita. Kerana Tuhan yang kita puji, yang kita tinggikan dalam hidup kita, yang kita sembah dalam nama Yesus adalah Tuhan Allah yang Maha Kudus dan Maha Tinggi namanya. Apakah yang Allah lakukan pada hari ke-7? Kejadian 2 ayat 2, setelah Allah siap menyelesaikan kerja penciptaannya pada hari ke-7 itu, Dia pun beristirahat daripada segala pekerjaan yang dibuatnya itu. Kejadian 2 ayat 3, lalu Allah memberkati hari ke-7 itu dan menguduskannya, kerana pada hari itulah Dia beristirahat
daripada segala kerja penciptaan yang telah dibuatnya itu. Allah beristirahat daripada segala pekerjaan penciptaan yang dibuatnya. Allah memberkati hari ketujuh itu dan menguduskannya. Jadi hari Sabat adalah hari istimewa, hari luar biasa, hari penuh kenikmatan, hari yang penuh dengan berkat Tuhan, hari yang berbeza dari hari-hari lainnya. Sabat itu adalah hari yang diberikan Tuhan untuk seluruh warga syurgawi, yaitu orang-orang suci, sebagai hari yang diberkati, suci, dan untuk kita beristirahat. Hari Sabat telah diberikan kepada Adam, bapa dan wakil seluruh umat manusia. Tulisan inspirasi buku Alfa dan Omega jilid 1 muka surat 39 hingga 40. Allah yang agung itu telah menjadikan bumi ini. Ia telah menjadikan bumi ini seluruhnya dengan jubah keindahan dan memenuhinya dengan benda-benda yang berguna bagi manusia. Ia telah menciptakan segala keajaiban-keajaiban di darat dan di dalam lautan. Dalam 6 hari pekerjaan untuk menciptakan itu telah dilaksanakan, Allah memandang akan hasil perbuatan tangannya dengan puas. Segala sesuatunya sempurna, layak disebut ciptaan ilahi, dan ia pun berhenti, bukan seperti seorang manusia yang merasa lelah, melainkan kerana merasa senang dalam segala hasil daripada hikmat, kebajikan serta pernyataan kemuliaannya. Setelah berhenti pada hari yang ketujuh, Allah menyucikan atau mengasingkannya sebagai suatu hari perhentian bagi manusia. Untuk mengikuti teladan Khaliknya, manusia harus berhenti pada hari yang suci ini. Sehingga bila mana ia, yaitu manusia, memandang ke langit dan bumi, ia dapat mengingat kembali akan pekerjaan penciptaan yang besar itu. Dan bila ia memandang bukti dan hikmat dan kebajikan Tuhan, hatinya akan dipenuhi oleh cinta dan hormat akan Khaliknya. Hari Sabat adalah hari untuk memuji Tuhan, bersyukur kepada Tuhan kerana kebaikannya, kerana kasihnya kekal selama-lamanya. Mazmur 106 ayat 1. Apa ganjaran bagi mereka yang menghormati Sabat? Yesaya 58 ayat 13 dan 14. Jika engkau tidak lagi menginjak-injak hari Sabat dan melakukan kehendakmu sendiri pada hariku yang suci itu, jika engkau menyebut hari Sabat hari kesenangan, hari suci Tuhan, hari mulia, dan jika engkau menghormatinya dengan tidak melakukan kegiatan-kegiatanmu sendiri atau mencari kesenanganmu sendiri, serta berkata-kata semahumu, maka engkau akan bersenang-senang kerana Tuhan. Aku akan membuat engkau berkenderaan di atas tempat-tempat tinggi di bumi, dan aku akan memberi engkau makan daripada harta pusaka Yakub, nenek moyangmu, kerana Tuhan sendiri telah berfirman. Tulisan inspirasi menjelaskan, Allah merencanakan agar hari Sabat itu mengarahkan fikiran manusia untuk merenung-renungkan hasil ciptaannya. Manusia perlu mengesampingkan kepentingan serta urusan-urusan peribadinya satu hari dalam satu minggu agar manusia dapat merenung-renungkan dengan lebih dalam akan pekerjaan Allah serta kebajikan dan kuasanya. Manusia memerlukan satu hari Sabat untuk lebih mengingatinya akan Allah dan membangkitkan rasa syukur oleh sebab segala sesuatu yang dinikmati dan dimiliki itu berasal dari tangan Khalik yang pemurah. Beberapa minggu yang lalu saya mendapat panggilan untuk berdiri di mimbar. Ketika saya sedang menyediakan pelajaran untuk disampaikan,
Matius 5 ayat 24 bermain-main dalam kotak pikiran saya. Tinggalkanlah persembahanmu di depan mezbah. Berdamai dahulu dengan saudaramu. Kemudian barulah buat persembahanmu. Kebetulan saya rasa saya sudah melakukan kesalahan kepada seseorang. Lalu saya mengirimkan teks untuk memohon maaf. Saya rasa lebih lega setelah saya memohon maaf. Lebih yakin untuk berdiri di mimbar pada Sabatnya. Kelegaan yang mendalam. Ketika itu saya mula memahami apa itu menghidupi firman Tuhan. Hari Sabat adalah hari kita menikmati berkat. Rehat daripada memikirkan urusan harian kita. Dengan memelihara Sabat, kita pasti dapat menikmati semua berkat-berkat hari Sabat, yaitu damai dan sukacita, kegembiraan yang tulen, kasih kurnia yang memberi kelegaan selama-lamanya daripada Tuhan Pencipta. Tuhan memberkati setiap penonton dimanapun Anda berada. Mari kita berdoa. Tuhan yang bersemayam di dalam kerajaan surga, Tuhan yang penuh kasih, Tuhan yang maha kuasa, Tuhan sumber hikmat dan kebijaksanaan. Ya Tuhan di surga, terima kasih atas pelajaran yang sudah kami pelajari pada malam ini.
Kami tahu bahwa kami harus memelihara Sabat sebagaimana yang Engkau telah perintahkan. Karena dengan memelihara Sabat, kami dapat menikmati segala berkat yang Engkau sudah sediakan. Terima kasih ya Tuhan, karena Engkau begitu baik. Engkau mendengar dan menjawab semua doa dan permohonan kami. Engkau memberkati pendengar dan penonton yang menyaksikan di mana saja mereka berada. Saya serahkan semuanya ini hanya di dalam nama Yesus yang penuh kuasa. Amin.